Welcome back, VAC, Voice Against Corruption. Moi la bia sakal dikhi na alchi nohobi. Aji bi apni khan ke moi notun topic apni khan ke public khan ke share kuru aha la ase. Ki ase koile to, recently moi matric aro class 12 laga result olaise. Apni khan mon de ki bhabi ase? Apni khan mon de pekhai na pekhai? Moi la mon ke to bishi pekhai na apni khan koi ase. Ketia result sa time de, especially class 10 laga matric result sa time de, moi khan government school laga performance to bishi bia ase. Over bia ase. Etu opor de apni khan, eku nohoi, etu to dukhiya manu khan laga school ase na? Eneka bhabna kuri na. Na, etu government school laga result bia to moi khan Naga society karne ekdam danger ase. Apni khan keneka bhabna kuri ase? Moi bhabna kuri ase, bishi danger ase. Etu aro etu ke correction kuribo karne, etu government school laga result bia hua, kile bia hoi ase? Kun para kobo lage? Kinaka hoile bhal hobo? Apni khan laga idea bi lobo mon jai, apni khan olop sharing kuri dibo karne aha laga ase. Ajikali society ke drugs kha khan, muduram kha khan, badmas kuri kena, chor kuri kena bera khan manu bishi ase. Education bhal napa para, bhal para guidance napa bacha khan, moi khan garib manu ase bhabi, moi khan dukhiya bacha khan ase bhabi, hoile bi tai khan etu khan guidance napa para dangor hoi kena society bia kore. Etu khan para bi moi khan nijor la bacha, apni dhun manu hoile bi, pastor hoile bi, teacher hoile bi, apni laga bacha ke bi society para influence kuri kena bia hoi. Ajikali drugs khai ase, drugs iti koise koina prayer center te bi jabe, kot kot te bi jabe, prarthana bi kuribe. Hoile bi root kot jaga para etu olaise, etu najana tak moi khan society change nohobo. Cancer bimar ase, dangor bimar ase, painkiller khai thakibi, eku kam nai. Society khan bishi dikhi ase, drugs use opor te check kuri ase, muduram use kura opor te check kuri ase, etu bekha opor te check kuri ase, Nagaland ase dry state. Hoile bi society bia hoi ase. Etu para society bhal hoi ase? Nohoi. Root te moi khan ekbar jabole try kuribo. Aji moi apni khan ke share kuribole mon hua to, government school result bia hua to, etu bi ekta root ase niki? Etu bi ekta bimari laga starting point ase niki? Moi etu feel kuri. Kile apni khan ke moi aji share kuribo mon hua to, government school moi khan bishi neglect kuri kena ase. Result ke bi apni khan dikhise. Kile neglect kuri ase? Ajikali government school ke kun bi nijor bacha pothabole mon nai. Hoile bi upai nathaka para potha bishi ase population. Etia bi garib manu khan Nagaland te bishi ase. Kun manu olop hajira kuri kena nijor la bacha government school ke porai dibole mon nai koina town te tai khan settle kuribole kosis kuri bacha khan la studies karne. Bacha khan la studies private school ke kiman high ase. Etu ke afford kuribo karne hajira kuri napare. School la fees dile bi kapra sapra kiba kinibo? Ghor rent kiba dibo? Khua lawa kut para kinibo? Etu la bhabna kura time manu dimag stress hoi kena, drugs khai kena, muduram khai kena, society bia hoi. Apni khan etu buji na nabuji? Bacha khan la fees kineka dibo koina bhabna kuri kena, last option, dukhiya manu khan. Moi khan etia bhabna kuri ase, "Ai, etu dukhiya khan laga school ase, government school, eku nohoi," koina simple bhabna kuri ase. Hoile bi etu dukhiya, tai khan bi dhun hobole mon jai, tai khan bi age jabole mon jai. Etu para ki kure? Nijor la bacha khan ke private school ke pothai dibo koina poisa bisaribo karne drugs bekhai do, mudu bekhai do. Etu hi pastor la bacha khai do, etu hi officer la bacha khai do, etu hi master la bacha para khai. Bia hoi. Eneka time te prayer center te jabo, fasting lobo, kam nai. Eneka time te ki bi bhabna kuribi. Mudu beka khan bon kuribi koina koi ase. Drugs beka khan dhuribi koina koi ase. Kiman sal para koi ase. Rokhabo pari ase? Napare. Kile? Starting para moi khan mold kuribo para nai. Starting para moi khan tai khan ke character bhal dalibo para nai. Moi khan neglect kuri ase. Tai khan to poor ase. Bishi bhag government school to moi khan to dukhiya manu khan la school bhabna kuri. Etu ke neglect kuri. Sob school te ase, or sob bosti te ase. Students unions ase, alag alag body ase, NGOs. Kun bhabe etu opor te seriously bhabna nakuri. Etu para result bia hua laga ase. Government para kiman dia ase? Kitab dia ase. Jua kali moi apni khan ke video bana, mid day meal dia ase. Bhat khabole bi government para dia ase, kitab dia ase, uniform dia ase, sob dia ase. Plus qualified teacher khan dia ase. Sobse qualified. Degree loa piche te teachers training di kena, itu major te bi sobse qualified etu khan dia ase. To iman qualified master thaka result bia hoi ase. Apni khan private school sabi. Government teacher hobo napare tai khan. Itu ke qualified nohobo para tai khan private school ke tai khan teaching kura laga ase. To tai khan la result iman bhal kile? Aru government school laga result kile bia hoi ase? Etu moi khan bhabna kuribole la nohoi. Aji Naga manu khan sob manu para jani ase. Bisi jun school teacher khan school ke irregular hoi kena, school ke bhal para na jai kena, kitab bhal para na hikai kena thaka khan bisi ase, dikhi ase. Aro Nagaland te sobse bimar toh apni ke master service pai ase. Government para apni ase koina apni ke thousand thousand major te apni ke select kuri kena apni teaching kuribi, apni Naga manu laga future bonabi koina apni ke eneka license dia ase. Hoile bi manu change kuri de. Aya, ekbar bhabna kuri sabi toh. Manu khan toh apni ase koina apni ke dia laga ase, apni manu ke change kuri de. Itu bi bisi ase. Itu ke kunba mohan check kuribo. Kun manu interest nai koile de. Itya bi unemployed manu youth bisi ase toh. Tai khan bi teacher hala kam hoile bi paile bhal. Aru tai khan etu teacher la profession ke bisi interest di kena thaka khan bisi ase toh. Kun manu interest nai, kun manu dangor officer hobole mon jai ase. Dangor officer nohoa tak moi etu bacha khan ke hika laga, etu master service loi ase, manu khan ke rakhi ase. Hai moi alak kam de berai ase, nohole moi business kuri ase. Kile? Chari dibi na, apni business kuribole business kuribi. Nohole apni alag service dangor bisaribo koile apni exam dibi, charibi na. Itu para kiman moikhan society biya hoi ase. Government school bhal para run kurise koile, itya koa nisina family khan, napara khan, busti te thaka khan, town ke ahabole kosis nokuribo. Town ke thaka kiman loss ase. Busti ke thaka toh nijor laga kheti ke sabji lagai na bi khabo pare. Khuri nijor jaga laga bi olai kena khabo pare. Town ke etu nohoi, sob poisa para kini bola ase. Etu napara para koa nisina drugs bikhai. Etu koa para daru bikhai. Apni khan ekbar study kuri sabi. Apni kile drugs bikhaise? Bacha khan kitab studies kuri dibo karne. Bacha khan la fees dibo karne. Eneka koi. Hosa na misa ase, hoile bi some percent hosa bi ase. Kile tai khan bi manu khan osor te hotai manu khan la kotha khai kena toh thakibole mon nai toh tai khan bi. Hoile bi upai nathake na, etu kura bi some percent tai khan ke support kura nohoi, right ase. Etu karne Naga manu khan sob manu ekbar bhabna kuri sabi. Government school, government sector ke moi khan mon kineka dibo lage. Sob busti busti te students union ase, women organization ase, council ase, ki kuri ase? Olop man bi apni khan sorom nai, apni khan olop bhabna kuri sa nai? Khali naam karne, naam kamabo karne, views lobo karne, subscriber lobo karne, khali video moi khan bona nisina apni khan bi, moi president ase, moi chairman ase koina thakile ki kam ase? Mon di bhabna kuri kena apni khan kotha, kam ena kurise koile moi khan society change hobole ase. Itya government school ke bhal kuri dibo koa toh garib manu khan ke modot kuribo koa nohoi. Itu tai khan ke kun garib ase, kun government school ke mohan modot kurise, moi khan society bhal hobole ase. Bisi jun dikhi ase, especially moi la batch khan notun manu khan. Government school ase koina neglect kurile bi, ekjon duijon ekdam interest pra mon di kena school change kuribole, society change kuribole, environment change kuribole kosis kura khan bishi dikhi ase. Apni khan la seniors khan, apni la colleagues khan ke sai kena alsi thakibo. Moi ekla ki poisa extra pa naki, moi ekla kuribo naki koina koa khan bi bishi ase. Apni khan ena bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi etu nohoi. Apni khan ke moi khan bi dikhi ase. Apni khan ke opor la Isor bi dikhi ase. Apni khan ke, apni khan pra heka bacha khan pra apni khan ke sai ase. Kun ki kuri ase? Blessing toh apni khan ke ase. Etu karne apni khan encouragement dia ase. Apni khan bi nijor la staff khan ena irregular khan ke bi, tai khan ke bi koi kena, moi khan la future toh moi khan pra banabole ase koina apni khan bi encourage kuribole ase. Etu karne appreciation kam kura khan ke dia ase. Apni khan bi responsibility apni khan dangor ase. Blessing bi apni khan hath te ase. Curse bi apni khan hath te ase. Apni khan la bacha government school te pura nai koi kena eku nohoi bhabna kuribole nohoi. Apni la bacha future bhal banabo koile apni la hath te ase. Apni la bacha future biya kuribo koile, society biya kuribo koile apni la hath te ase. Etu karne kun manu etu video sai ase, public khan, moi khan bi nijor la bacha government school ke napuri koina bhabna nokuri na, moi khan sob government sector ke mon di kena etu bhal para run kuribole try kuribo. Eneka hoise koile tu service, huru muru service thaka khan bi moi khan napara ke private school ke iman, ajikali tu private school competition jai ase, poisa iman bishi ase, tate moi khan iman poisa phelabole ki kam ase? Manu la loan loi loi kena, moi bi manu la poisa udhar interest loi loi kena bacha khan kitab puribole di ase. To moi khan iman dukh pabole kam nai, government school bhal ase koile. Etu karne government school ke bi moi khan ekdam focus kuribo, etu opor te bi moi khan kam kuribo. Kun manu etu moi la kotha toh importance bhabi ase, etu value bhabi ase, apni khan bi deeply bhabna kuri sabi, apni khan boha time te bi discuss kuribi. Aru kun manu apni laga cousin khan ase, apni laga family relative khan ase, master kam kuri ase, bhal kam kura khan iman appreciate bi kuribi. Etu karne bishi khushi pai ase, nutun nutun members khan aha dikhi kena. Moi khan sob eneka kotha koina suru hoise koile toh, ek bar te moi khan society toh change hobo ni koina, VAC, Voice Against Corruption, moi Thonka Brahman, apni khan ke etu share kuri thake. Kotha kowa time te galti bi thakibo, kun personal individual moi target kura nohoi. Etu karne maaf bi kuri dibi, aru bhal apni khan lagise koile manu khan ke bi samjhai dibi, aru manu khan ke bi share kuri dibi koina etu kotha bi janai dia ase. Thank you.